I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. I'm hooked on a feeling, I'm high on believing that you're in love with me. I'm hooked on a feeling. Les deux gars que vous venez de voir, c'est Thomas et Ben. Début juillet, j'ai reçu un message de leur part m'invitant à partir une semaine dans les Alpes avec eux. Bien évidemment, j'ai accepté et quelques jours plus tard, on était tous les trois sur la route pour partir photographier et filmer des paysages magnifiques. En échange de vidéos, on a eu la chance de se faire prêter ces machines de guerre. 20 km/h de moyenne en montée, ça passe partout, alors je peux vous dire qu'on s'est bien fait plaisir. Plusieurs fois dans la semaine, on finissait les journées par une rando pour se rendre au sommet des montagnes et pouvoir profiter des derniers rayons du soleil. Gros crash. La GoPro, elle est éclatée. Je crois qu'elle est morte. T'as eu trop.